إلى حضرة النبي سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وذريته ولمن تبع لدينه وإلى أرواح مشايخنا ووالدينا وبالخصوص لحضرة المؤلف وعلى نية الصحة والسلامة لنا والمسلمين. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد ونستعين. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، فقد قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبجميع علومه في الدارين، آمين. عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: فضل شعبان على سائر الشهور كفضلي على سائر الأنبياء، وفضل رمضان على سائر الشهور كفضل الله تعالى على عباده، إلى آخره. Jemaah salat Maghrib rahimakumullah. Kembali bersama kita menghaturkan puji dan syukur kita kehadirat Allah atas beberapa limpahan rahmat kepada kita. Dengan rahmat Allah, kita barataan sehat, alhamdulillah. Sehat itu adalah anugerah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di dalam konteks akidah, bukan karena kita berolahraga, bukan karena kita berobat, tetapi sehat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Biar ha kada pati banyak baduit, asal sehat. Mana hakunnya pian banyak baduit garing, kada pati banyak baduit sehat, hakun nang mana? Amun ulun dah maraha banyak baduit asal sehat. Tuh ibu-ibu nang di sebelah dinding tuh nah, nang beisi laki banyak baduit, tapi panggaringan urangnya. Mana hakunnya, Bu? Pian baisi laki banyak baduit panggaringan, lawan kada pati banyak baisi duit sihat ha. Hakun nang mana, Bu? Ui. Nah. Hakun banyak baduit jua tapi sihat. Nah. Alhamdulillah kita barataan ini sihat. Mana banyak duit? Kada tamakani duit. Iya tah? Ada hadis Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang bicara tentang sehat. Ni'matani maghbunun katsirun minan nas. Ada dua kebaikan dari Allah. Baik banar. Tapi dua kebaikan ini kurang dihargai oleh kebanyakan manusia, lalu mereka itu rugi. Apa yang dua kebaikan Tuhan? Apa yang dua nikmat Tuhan? Pertama, as-sihhatu, sehat. Kedua, wal faragu, ada kita disisihakan Tuhan waktu lowong, kada sibuk tarus tah. Itu dua nikmat. Karena dengan sehat kita nyaman baibadat. Dengan waktu lowong nyaman kita gunakan untuk bertakarrub kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan rahmat Allah, kita sehat. Syukuri sehat itu. Langkah kesyukuran itu ada tiga. Pertama, kita tahu benar bahwa kesehatan kita murni dari Allah. Kalau kita baduit, bahwa duit kita itu murni dari Allah. Tahu di hati anaknya itu. Kedua, kada ngalih, alhamdulillah sehat, alhamdulillah banyak baduit, ya kan? Kalau nang dua macam ini kada ngalih, kakanakan haja bisa. Cuman nang ketiga, kita gunakan kebaikan dari Allah itu kepada keridhaan Allah, mengerjakan ketaatan kepada Allah. Amun kita sehat, bawa kesehatan itu untuk bertakarrub kepada Allah. Ya, kaya malam ini sembahyang berjemaah, duduk di majlis taklim, tanda syukur kita kepada Allah. Allah itu berjanji, "La in syakartum la azidannakum." Jika kamu mensyukuri kebaikan-kebaikan, nikmat-nikmat Allah, la azidannakum, sungguh akan aku tambah-tambah. Kita banyak baduit, mensyukuri duit itu diinfakkan dan disedekahkan. Nang kaya apa tambahan? Kita rasakan aja. Kalau kita bersyukur dengan kesehatan, ditambah Tuhan sehat, ditambah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala keinginan untuk beribadah. Malam semalam ke masigit jua, hari ini masigit pulang, itu tambahan Tuhan. Tuhan manambahi, lalu kita itu kada kulir baibadat. Nah. Cuman sebahagian kita ini urusan baibadat kulir, urusan makan, bah, gancang banar. Bujur kah? Wih. Berikutnya kita bersyukur kepada Allah Subhanahu dengan rahmat Allah. Kita diberi taufik oleh Allah. Kedua, diberi keinginan, gerak hati. Itu dari Allah itu. Allah menggerakkan hati kita untuk berbuat baik. Hati handak ditulung Allah, lalu kawa. Jadi mun kaya itu pian kada merasa seorang tu menggawi. Murni itu adalah minnatullah, kebaikan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Setelah kita bersyukur kepada Allah, kita memohonkan kepada Allah agar salawat dan salam itu senantiasa tercurah ke pangkuan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Salawat. Banyak komentar ulama tentang salawat. Salawat itu kita memintakan rahmat kepada Allah supaya Nabi Muhammad dirahmati. Padahal Nabi Muhammad itu rahmat. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Aku tidak diutus Tuhan kecuali membawa rahmat, rahmat seikungan. Lalu ada komentar ulama, bila kita bersalawat kepada Nabi Muhammad, Nabi Muhammad tu nang kaya cermin. Lalu sintar kita picik, hantamakan ke cermin. Lalu pantulannya. Nah, pantul tu lain nang muha nang kaya topeng tu lain. Pantulannya, bubulikannya, kita membaca selawat lawan Nabi Muhammad, pada dasar kita mendoakan Nabi, pada hakikatnya itu gasan kita sorang. Bila kita banyak berselawat, banyak kebaikannya. Aksiru minas sholati alayya. Kumohon kepadamu, kuharap kepadamu, babanyak berselawat kepadaku, ujar Nabi. Kenapa? Fa inna sholata alayya tuksyiful kurub. Karena apabila kamu itu banyak berselawat kepadaku, urusan hidupmu kada ngalih. Secara lahiriah sulit. Tetapi berkat inya banyak membaca selawat, lawan inya kada apa-apa itu. Mudahan kita diberi hidayah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dapat ketenangan, ketentraman berkat selawat. Tuksyiful kurub, memudahkan usaha. Wa tuzhibul humum, lalu duka cita, sakit hati diangkatakan oleh Allah berkat salawat kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nang sebutingnya wa tuqdil hawaija, kahandak kita dikabulakan Tuhan. Mudahan seberataan kita ini ada kahandak dikabul oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin jemaah pengajian, insya Allah malam Jumat nisfu Sya'ban. Malam Jumat kena. Kita sudah berada di bulan Sya'ban. Kalau malam Jumat kena pertengahan Sya'ban, lalu dingarani bahasa Arab nisfu Sya'ban. Ada hadis Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man azzama Sya'ban." Barang siapa membesarkan bulan Sya'ban. Ya. Mengikuti pengajian di bulan Sya'ban termasuk menghormati bulan Sya'ban. Kenapa? Aku kada kawa kada tulak, ini bulan Sya'ban. Bah Sya'ban Ramadan, ya kan? Lalu Rajab tuh syahrullahil azam. Dan Rajab itu adalah bulan Allah, bulan beristighfar. Urang kita Banjar beristighfar, nyambat. Urang Nagara beristighfar. Beristighfar. Nah. Bulan Rajab tah beristighfar kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lalu kelebihannya orang beristighfar secara khusus pada bulan Rajab, man lazimal istighfar. Barang siapa selalu beristighfar, ja'alallahu min kulli hammin faraja. Digantiakan Tuhan sakit hatinya jalan keluar, ada jalan keluar. Wa min kulli hammin faraja. Sakit hati, duka cita, tapi faraja itu dimudahakan Tuhan berlalu sakit hati itu. Itu beristighfar. Nang aneh tapi nyata, wa razaqahu min haitsu la yahtasib. Tanpa dikira-kira, kada diduga-duga, ada rezeki. Ada rezeki dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sekarang bulan Sa'ban. Ujar Nabi, "Sya'ban syahri." Bulan Sya'ban itulah bulanku. Karena pada bulan Sya'ban ini turun ayat Allah, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Pada bulan Sya'ban ini, ayat itu diturunkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, bahwa sesungguhnya Allah dan malaikat-malaikat Allah berselawat kepada Nabi Muhammad. Lalu dihimbau oleh Allah, "Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima." Wahai orang-orang yang beriman, berselawat dan bersalamlah kamu atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. "Man shalla alayya sholatan." Ini asal usulnya Nabi itu gembira, muka Nabi itu bersinar. Lalu sahabat mawaniakan baucap, batakun, "Ya Rasulullah, mina himung banar pian neh. Putungan pina gembira banar. Kanapa?" Ujar Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Hanyar banar datang malaikat Jibril. Lalu Jibril itu memadahkan lawan aku, ya Muhammad, man shalla alaika min ummatika sholatan, sallallahu alaihi asyra. Siapa pun di antara umatmu itu nang berselawat kepada engkau, Allah memberi rahmat 10." Masya Allah. 10. "Wa man shalla alaika asyaratan." Siapa berselawat kepadamu 10, sallallahu alaihi mi'atan. Allah merahmati. Rahmat itu adalah kesenangan, memberikan kesenangan, kenyamanan. Nah, apa guru jar nang kesenangan? Kada mbadai pian kada tahu nang sanang, nang nyaman. Oi, masih haja lagi marasa minum tih manis, sanang nih toh. Mun sudah tih begula pahit, bah, kada sanang am itu toh. Ya kan? Wa man shalla alaika mi'atan. Barang siapa bersalawat lawan Nabi 100. Kada lawas sudah pian baca salawat 100 tuh, kada lawas. Sallallahu alaihi alfan. Allah merahmati 1000. Cuman ujungnya, wajabat lahu syafaati. Orang itu mesti dapat syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini bulan Sya'ban, bulan bersolawat lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lalu kalau bulan Ramadan, ya paling kita 3 minggu lagi datang Ramadan. Jangan kecewa pian datang Ramadan. Senang, gembira, nang diidam-idamakan datang pulang. Nabi mengeluarkan hadis, "Man fariha bidukhuli Ramadan, harramallahu jasadahu alan niran." Siapakah, siapakah, bibinikah, lalakikah, tuhakah, anumkah, senang akan datang Ramadan. Senang. Karena nang ngaran Ramadan itu pian kebaikan luar biasa. Doa kita dimakbulakan Allah, amal ibadah kita dilipatgandakan oleh Allah. Lalu orang bahari itu pian bila bulan Ramadan spesial gasan sangu mati ja. Spesial gasan sangu mati ja, kada begawi lagi bulan Ramadan. Dulu ulun ingat lawan arwah abah, bila bulan Sya'ban mancari kayu ka hapau. Ditahu siapa orang Banjar ni hapau. Tahu Pak Haji Imran itu di hapau lah. Ka hutan. Cari kayu, galam, sarapat. Nah. Ditungkih, dijamur, supaya bulan Ramadan jangan lagi ngalih kayu. Iwaknya bakurungan, supaya bulan Ramadan kada ngalih lagi mancari iwak. Iwak bakurung, wadi. Mangaji ja urang tuha bae mangaji ja. Ya. Baca selawat siang, sembahyang berjemaah, berjemaah. Mudahan kita kawa kaya itu. Urang bila satahun, sabulan kada bagawi, spesial baibadat haja. Karena ibadat itu gasan seorang jua. Bila saminggu, sahari kada bagawi, Jumahat. Makanya bila sungsung tulak ke Jumahat ke masigit, unta. Hadis sahih itu. Bila tulak ke masigit sungsung hari Jumahat, unta. Mun tadudi sadikit, sapi. Halus kala. Mun tadudi pulang sadikit, kibas. Tadudi pulang sadikit, kambing. Tadudi pulang sadikit, ayam jagau. Tadudi pulang sadikit, hintalu tambak. Bang urang hanyar ka masigit, dapat hintalu tambuk. Ampih hintalu tambak, hintalu tambuk. Saminggu, maka orang bahari itu pian Bila tulak ke masigit hari Jumat itu kaya datang naik haji. Bahari. Wayah ini han budaya bergeser. Aneh ai. Man fariha bidukhuli Ramadan, harramallahu jasadahu 'alan niran. Senang atas datang Ramadan. Alhamdulillah. Nyaman baamal ibadat dilipat gandakan oleh Allah. Alhamdulillah, kena bila bulan Ramadan itu ada Lailatul Qadar. Lailatul Qadar? Khairun min alfi syahrin. Lebih baik daripada 1000 bulan. Ini bonus atas umat Nabi Muhammad. Umat Nabi Nuh tu ribu-ribu tahun. Tapi umat Nabi Muhammad secara lahiriah 50 tahun. Tapi tadapat Lailatul Qadar saban tahun. Biar kada melihat. Kalau pang mun melihat hanya dapat kada. Cuman nang melihat itu bahasa urang Amuntai kaduluran melihat. Tuan Syekh Muhammad Arsyad itu abah sidin Tuan Guru Abdullah. Melihat Lailatul Qadar, berdoa singkat saja. Ya bahasa kita, ya Allah, ulun minta anak nang zahid dan alim. Itu aja. Anak nang zahid, zuhud dalam dunia, lawan alim. Kabul doa sidin. Karena doa di malam Lailatul Qadar itu dikabulakan Tuhan. Lahirlah Tuan Syekh Muhammad Arsyad. Tuan Syekh Muhammad Arsyad melihat pulang Lailatul Qadar. Berdoa, minta lawan Tuhan keturunan, keturunan zuriat nang zahid dan nang alim, tujuh turunan. Makanya bubuhan Sekumpul ya, bubuhan Kelampayan itu, bubuhan Taniran itu, tu zuriat Kelampayan. Jarang urangnya kada waras, waras-waras berkat doa Tuan Guru Haji Muhammad Arsyad. Nah, sanang hati kita. Jangan modelnya mengeluh, bah ya, bah ya. Kada lawas lagi lapar pulang. Jangan kaya itu. Ya. Bila kita puasa pian bulan Ramadan, ya dengan orang puasa tu lapar kalo, haus kalo, karing bibir, raum panjanak. Nabi Musa nih betakun lawan Tuhan, "Ya Allah, hal khalaqta khalqan akramu minni?" Ya Allah, adakah Engkau ciptakan makhluk nang lebih mulia daripada aku? Lalu dijawab Tuhan, "Ya Musa, inna li ibadan ukhrijuhum akhirat zaman." Aku kada seikung bisi hamba, banyak hamba-hambaku tapi nang akhir zaman. Fa idza shamat ummatu Muhammadin. Kalau puasa umat Nabi Muhammad, wasfarrat launuhu, pucat muhanya. Wasfarrat, apa ini, bibir, karing bibirnya. Inni kalamtu bainaka wa baini. Musa, aku berkata-kata dengan engkau, antara aku dan engkau 70 hijab, 70.000 hijab. Dinding lawan Tuhan tah 70.000. Tetapi kalau umat Nabi Muhammad puasa, lalunya berdoa handak berbuka, arfa'u dzalikal hujub, kuangkat dinding nang 70.000 itu. Apa nang dimintanya, cuman kita inilah kadangkala nafsu pang. Urang tuh membaca, "Ya Azimu, ya Azimu, ya Azim, anta ilahi, la ilaha ghairuk." Udara urang membaca. Inya ini memikirakan nasi, nasi ya. Nasi ya. Ambilnya lu sapiring, maka gangan sup. Urang, "Ya Azimu, ya Azim," parahinya limau. Kada bebacaan kada. Memikirakan itu aja. Adakah di sini? Kadada kalau. Nah. Sekarang Sya'ban. "Man azzama Sya'ban," barang siapa menghormati bulan Sya'ban. Dengan apa? Wattaqallah. Oh, ittaqallah itu ada nang mengartiakan takut kepada Allah. Ini bagiringan ilmu manusianya. Kalau orang-orang arif dengan Allah, tahu dengan zat, sifat, dan asma Allah, inya takut dengan zat Allah. Amun kita kada kawa itu, Pak. Takut dengan siksa-siksa Allah. Supaya mendorong kita itu beribadah. Kita nih, apabila melanggar larangan Tuhan, zalim ngarannya. Bila kita itu zalim, karma dalam dunia pasti ada. Itu nang jadi kita takutan. Kita nih, bila melakukan kezaliman, zalim itu melanggar larangan Tuhan. Disuruh taat lawan ibu. Durhaka, zalim itu. Nang bagus, bakti dan taat. Ujar Nabi, "Birru aba'akum, tabirrukum abna'ukum." Bila ikam hormat, bakti, taat lawan kuitan, anakmu kada ngalih maurus. Hormat, bakti itu karmanya. Karma dalam dunia. Takut kita kepada Allah di bulan Sya'ban. Nang nyaman kita paham takut lawan Tuhan di bulan Sya'ban itu menjunjung perintah Allah. Nang kaya Nabi Ibrahim jua tah, menjunjung perintah Allah, mendahuluakan perintah Allah. Nang kaya subuh tuh, mun nafsu tuh menyuruh jangan bangun pang. Tanyaman maragap guguling. Amun guguling, mun bini anum pang. Wah, bedera batatawaan. Hah? Tapi bila orang tuh menghormati bulan Sya'ban, takut kepada Allah, maraha, selamat tinggal tilam, selamat tinggal guguling, selamat tinggal. Umanya. Ah, itu. Itu Nabi Ibrahim tuh, "Ikhtartu amrallah ala ghairi," aku mautamakan perintah Allah atas yang lainnya. "Man azzama Sya'ban wattaqallaha ta'ala wa amila bi ta'atihi," dan selalu meningkatkan taat bakti kepada Allah. Nah, sudah bersiapnya gasan bulan Ramadan di bulan Sya'ban. Meningkatkan, aku jar, bulan puasa ni barang ha sahatam-hatam barang mangaji. Han. Itu meningkatkan taatnya. Urang ada nang 10 kali hatam, urang saurang sahatam barang. Ya tah? Sehari dua tiga lambar, ya kan? Supaya 3 hari sajuz. Sabulan 30 juz. Wa amsaka nafsahu anil maksiyati. Berusaha inya jangan sampai awaknya ini menggawi dosa. Nah, itu urang nang menghormati bulan Sya'ban. Apa kebaikannya? Ghafarallahu ta'ala dzunubahu. Berapanya banyak bisi dosa diampuni oleh Allah. Wa amanahu min kulli ma yakunu fi tilkas sanati. Diamankan oleh Allah daripada hal-hal yang mengecewakan pada satahunan itu. Kada kana bala musibah, minal balaya, daripada bala membala, wal amrad, dan macam-macam penyakit. Semuanya itu dipelihara dan diamankan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, khusus malam nisfu. Bini Nabi Siti Aisyah tu pian kehilangan Rasulullah malam nisfu. Laki kadada, bini nang sayang lawan laki itu mun laki kadada mancarii, kada mamamayi kada. Mancarii. Kamana betakun? Lawan Sidina Ali. Le, apa? Abahmu kadada? Ha, abahmu. Amuntai tuh. Abahmu kadada. Wajar aja curiga. Nabi itu bisi bini 11. 11, bah, seorang sekong gin kada habis. Ini 11. Kamana kita mencari, Le? Gampang, ujar Sidina Ali. Nah, Nabi itu misbahus sudur, kaya lampu nang menerangi. Ayo kita tulakan. Ada cemerlang di Baqi'. Itu tuh jar Ali tuh Rasulullah. Ternyata Nabi munajat kepada Allah di Baqi', di pakuburan, sambil menangis, sambil berdoa. In tu'adzibhum fa innahum ibaduk. Wa in taghfir lahum fa innaka antal ghafurur rahim. Ya Allah, kalau hamba-hambamu yang kalah bertarung dengan setan, kalah bertarung dengan dunia, kalah bertarung dengan nafsu, mengerjakan maksiat, kalau Engkau siksa, itu urusanmu. Fa innahum ibaduk. Mereka itu adalah hamba-hamba Engkau. Wa in taghfir lahum, jikalau Engkau ampuni inya, fa innaka antal ghafurur rahim. Engkau adalah orang yang pengasih lagi penyayang. Malam nisfu Sya'ban. Itu termasuk malam yang doa dikabul oleh Allah. Akhirnya menyinggung nisfu Sya'ban. Idza kana lailatan nisfi min Sya'ban. Apabila bertemu kamu dengan malam nisfu Sya'ban, faqumu lailaha. Ujar Nabi, beribadahlah engkau malamnya. Nah, nukar tarmus pian. Isii kopi cappuccino. Supaya jangan mengantuk membaca tasbih Nabi Yunus. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. 2375. Jangan sambil mengantuk, apalagi sambil guring, bah. Faqumu lailaha, malamnya kau beribadah. Di antaranya kan membaca tasbih Nabi Yunus. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Ada pang tuan guru nang baucap, siapa kada membaca, kada dijamin hidup sampai tahun dudi. Nah, pasta. Lalu membacanya itu harus pas 2375. Nah, apa nang kita pinta dikabul oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malamnya beribadah, lalu kan kita dipimpin tah sembahyang maghrib berjemaah, imbah sembahyang wirid ba'diyah dan sembahyang hajat, lalu membaca Yasin tiga kali. Kaya itu kalo tah. Kena imbah Isya sembahyang tasbih. Itu termasuk sudah faqumu lailaha. Kemudian wasumu naharaha, siangnya puasaan. Siangnya puasa supaya membiasakan puasa, nyaman bulan Ramadan kada ngalih puasa. Kalau di kampung, di kampung warung tutup, kada bewarung urang. Di Banjar ni jangan bulan puasa, jangan Sya'ban, Ramadan gin. Alasannya macam-macam. Allahu a'lam. Faqumu lailaha, malamnya beribadah, wasumu naharaha. Di sini banyak ai pian nah. Jibril datang lawan Nabi malam nisfu Sya'ban. Ya Muhammad, hadihi lailatun tuftahu fiha abwabus sama. Ini malam dibuka Tuhan pintu langit. Wa abwabur rahmah, dan pintu-pintu rahmat. Faqum wa shalli, berdirilah engkau sembahyang. Warfa' ra'saka wa yadaika ilas sama, angkat mukamu dan tanganmu ke langit. Faqultu ya Jibril, ma hadzihil lailah, malam apa garang ini? Qala hadzihil lailatu yuftahu fiha salasu mi'ati babin min rahmah. Ini malam nisfu, 300 pintu rahmat dibuka Allah. Fayaghfirullahu ta'ala li jami' man la yusyriku billah. Seluruh orang dapat keampunan Allah. Illa man kana sahiran, kecuali orang nang kada betubat jadi tukang sihir. Nah. Au kahinan, atau jadi tukang tenung. Tenung pang sini bacaannya. Atau apa yu nang cocok? Hah? Dukun. Jadi dukun. Au musyahinan, tidak tegur sapa, kada berawaan. Udah diampuni Tuhan, biar malam nisfu, tapi inya kada berawaan. Kada dapat. Au mudminu khamrin, atau inya itu kada sing mandakan, terus minum arak. Nah, diampuni Tuhan jua. Au musirran ala zina, tuha-tuha tetap berzina. Nah. Tuha tu berapa garang umur? Ke atas pada 40. Amun 70 pang, kada tuha lagi tu, tuhi. Tuhi sudah. Au akilar riba, atau orang nang makan riba, kada diampuni Tuhan jua. Au aqal walidaini, atau anak nang purun lawan kuitan, durhaka. Kuitan makalam dikamihi, dihirai, mangandung lagi halus, sanya tuha, nampiling luput jua ikam nampiling kuitan tu. Luput nang apa ja? Kipai kupiah sidin. Ada pang pandir kaya itu. Ada urang manampiling kuitan, Ujar urang baucap, luput ikam manampiling kuitan. Luput napa? Kipai kupiah sidin. Itu durhaka ngarannya. Kada diampuni Tuhan. Au nammamin. Atau orang nang suka memprovokasi, mengkambinghitamkan orang lain. Seorang nang nyamannya, urang nang disalahakan. Kayapa guru kaitu jar. Seorang makan durian di pasar, sampai ke rumah, kada ditukarakan bini. Bamamai. Kanakan ni, ujar. Sudah nang sakitnya, kuitan nang ditangsa. Sudah nang nyamannya, ranai. Ai, ujar nang anak, "Ma, abah tu bamamai, Bah ai." Abahnya, ujar nang bini, "Nangapa garang nang nyamannya ranai tu? Ini nah di rumah ni panciumku semerbak bau durian." Ya Allah, ujar nang bini. Kami abahnya ai di rumah ni mun kada abahnya bawaakan, kada kawa mamakan. Ujar nang anak, "Ma, Ma, tu hintang hidung sidin disisingut sidin tu nah, ada putih. Takuni, Ma." Ayu jar nang bini, nang di higa disisingut abahnya tu ngapa nitu di higa hidung tu, saya menyapu. Ini bakas samalam. Bakas samalam ja. Hari-hari makan durian. Bini nang disariki, bah luput banar nitu. Au qati'a rahimin, atau orang nang memutuskan tali silaturahim. Beberapa perkara itu, walau malam nisfu Sya'ban, kada diampuni Tuhan. Mudahan kita sebelum nisfu batubatan berataan. Minta ampun kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala atas kekeliruan dan kesalahan kita. Malam Ahad kena ni bamik ja batakun nah kawan panitia. Babacaan kah kada kah? Nya imbah nisfu dah. Lalu kan Jumat nisfu, Sabtu, malam Ahad. Babacaan kah kada kah? Amun kahandak urang banyak ni kahandak kada pang. Wih. Tapi tergantung panitia. Seksi peribadatan. Hah? Nah, jadi kan supaya tahu tu berataan malam minggu kaina tetap pengajian. Nah, gitu. Cuman mun ulun kada kawa datang, ada anak ulun nang datang. Tetap aja pengajian. Ada pang angan-angan belum kawa dipadahkan. Kena aja minggu dudinya ulun madahkan. Ai, kamana? Amun jadi, hanya ulun padahkan. Demikian pengajian, lebih kurang mohon maaf. Wallahu muwaffiq li aqwamit thoriq. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.